lihat burung yang lain mana bang? Lain itu. Malam mana tadi? Ada ya sudah. Ini masih berapa masih 2 hari agak sekitaran plung apa? Gabus busa atau busa ya guys ya. Jalan di sana bilang apa? Gak ada, nggak apa-apa ya. Nah, sekarang saya mau lihatin apa ya tadi ya? Oh iya, ayam saya. Lupa, ayam batik. Oh ayamnya berapaan ini bang? Mahal ya bang? 20 dapat 5. Oh iya bang. Yang satu, yang duanya mati. Bang jangan semua jangan lupa like dan subscribe ya. Jangan lupa like, komen dan share, subscribe channel terbaru guys ya. Buat saya channel Ridwan. Jangan lupa tekan tombol lonceng. Ya segitu saja.